Mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya livoti yĩ mwanya ĩla ya kũũngamĩa kambuni wa kũnyaĩĩkya kwa kĩw'ũ kya Mavoko Water and Sewerage Company ĩvingũwe ĩngĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa nzama ĩla yĩvo yĩthĩĩtwe ĩte na umĩlu na ũthũkũmi mwaĩlu. Vala yu kwĩanana na livoti ĩsu, nzama nzaũ yaĩlĩte ũseũvw'a ungu wa mĩthenya 90, nake Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ĩkalakala Ĩkatini Ward, ndaneena ĩtina wa kĩkalo kyi kĩ mwanya, nĩwaumbũla kana amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ nĩmavĩtũkĩthya kũvunzwa na kũseũvw'a ĩngĩ kwa nzama ĩla yĩũngamĩe kambuni wa ũnyaĩĩkya kĩw'ũ ya Mavoasco. Etha na report ĩla yetetwe nĩ committee ya mbunge ya, ĩla ya masavu, kana audit committee, ĩla kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ tũmĩtaa Public Investments Committee, PAC. Na ĩndĩ tetha taneenanĩsya ũndũ wa kambuni ya kĩw'ũ ya Mavoko, ĩla ĩtesaa kana ĩnengae andũ ma Mavoko kĩw'ũ, ĩla tĩetetwe masavu mayo motalo wa mwaka wa 2019-2020. Na ĩndĩ twoona kũla kwĩna movalũku, na ta make recommendations sya maseũvye nzama kana board sya kĩw'ũ siseũvw'e, si reconstitute afresh within 90 days, nĩ kenda wĩthĩe kambuni isu siũ depend na county government kũmantha siw'ũ kũndũ kũngĩ, na ila ingĩ siitũngwa ikambaninĩ syĩkwa. Lakini wasisya katika water companies sitũ imwe, wĩthĩaa syĩtya silikalĩ mbesa kĩla ĩvinda, nasyo nĩsikolanasya koti kana mbesa ila mwene nthĩ ũthooaa. Kũu nĩvo twaasya vasa ĩconstitutiwe, twĩthe na water company board yĩ complete, management yayo yonthe syĩthe syĩ complete, na syĩthũkũma nĩ kenda wĩthĩe o nasyo taitũ Masakũ nĩtũkwata, nĩkũkwata kĩndũ, ti kwasya ĩtetheew'e, nũndũ water companies mbingĩ oyu sikilye collapse, syasya sitetheew'e nĩ county government kũnewa mbesa, nasyo nĩsyĩvasyaa syĩw'ũ. Ĩngĩ kwĩanana na mũnini ũũ wa spika, nĩ kana mavikie ĩtambya yĩĩ ĩtina wa kwĩtha kambuni ũsu ũendee na ũtalany'a wasyo na kwĩtha ũtathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte. Twaneenea ũtũmĩku kana audit report ya company ya Mavoko yĩyoka. Of course, ya Masakũ nĩyũkĩte, ya Mwala ĩyũkĩte, ya Yatta ĩyũkĩte, syonthe report syoo sya ũtũmĩku woo wa mbesa wa mwaka wa 2019-2020 no syũkĩte. Nĩsyĩnzelee report, nĩsyĩnzelee kiasi, lakini nĩsyũkĩte nĩ kenda nasyo tũsisisye. Naneena overall ya i water companies syo syonthe, nũndũ syonthe syĩ na mathĩna mavyaa ta mavyanene. In fact, ya Mavoko yĩ o kavaa, ndĩnembwa kwĩanana na audit report ĩla yumie kwa Auditor General. Yembwa na ĩla yĩtawa, ndĩnembwa na ĩla advance opinion. Membona me qualified, membona report nzeo. Lakini issue nĩ, ĩla water company yasya kĩw'ũ kĩla kyaa kana kĩla mataĩvasya nĩ 35%, naw'o mwĩao wĩasya kyathi mũno kyalĩtha kĩ 25%. Yĩminie ta 35% ya kĩw'ũ kya Mavoko kĩitw'ĩka nĩ kyaa kyonthe. Mbesa ila ndalĩle nĩ sya 65%. 35% nĩ kĩw'ũ kingĩ mũno kĩtonya ũkwata, kĩtonya ũtũmĩwa na andũ ma ward nima makakwata. Kwoou ethĩwa kĩw'ũ kyu kyonthe nĩkyo kyaa mea kwĩanana na report yoo, yĩmaanisha nĩ kĩw'ũ kingĩ. Na isu nĩsyo areas ila tũkwasya twenda sisiw'e. Nĩ kenda wĩthĩe kĩw'ũ kĩkwaa, nũndũ ndwĩsĩ nĩ kwaa through mĩveleki, kana nĩ kũlea kwakaũndĩwa, kũlea kũtalwa, no kĩtena kĩkalea ũtalwa, yu ndũtonya kũmanya. Yu nĩkyo twasya no mbaka vopete na ũatĩĩi kana kũsiw'a kũseo, kenda wĩthĩe rate ĩsu ya 35% nĩyatheea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ.